Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan sore kali ini, kita akan eksperimen membuka LED ya dari papan PCB, dan kita akan mencopot dulu untuk komponen-komponen yang ada di belakang. Nanti kita akan sediakan setrika ya. Nah, lampu ini kita akan uji coba ya. Sahabat, kita sudah menaruh di atas setrika ya. Untuk papan PCB lampunya, kita akan buka dengan menggunakan pinset. Nah, seperti ini ya, mudah sekali. Ini untuk mengambilnya tidak perlu pakai solder ya, karena kalau pakai solder akan hancur lampunya. Jadi, kita... Uh, Taruh aja di atas setrika, ya. Ini untuk lampu backlit juga bisa, ya. Backlit LED ini, pengambilan lampunya sangat mudah sekali karena panasnya lumayan, ya. Daripada memakai blower, ya, lebih enak memakai setrika, lebih gampang. Oke, sahabat. Jangan lupa untuk subscribe, like, comment and share ya. Nah, ini kita sudah membuka beberapa biji dan kita lanjut coba lagi. Ini saya gunakan untuk lampu sorot ya, karena ada beberapa yang mati jadi kita uh, mencabut dari LED bekas ya. Dan ini sebenarnya eksperimen ya. Mudah-mudahan ini bisa bermanfaat untuk yang lain, ya, yang mencoba membuka dengan solder. Karena kalau dengan solder, ini LED seperti ini akan hancur, ya. Kalau ditaruh di atas setrika, ini lumayan aman, ya, ke LED nya Dan ini biasanya memakan waktu sekitar 3 menit untuk mencapai suhu terpanas karena kalau sudah panas timahnya meleleh kemudian pengangkatan edge-nya pun lebih mudah nah seperti yang kita lihat ini lebih mudah ya untuk pengangkatan edge-nya. dan ini bisa dicoba kalau tidak mau ribet ya dengan cara seperti ini Kusiku, kalau memakai blower, biasanya terkadang lampunya ikut hancur, ya. Kalau tidak hati-hati, kalau dengan setrika cukup, kita taruh aja di atas, lebih praktis. Oke, sahabat Hajar Elektronik, terima kasih yang telah menyaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.